Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah jama'in. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami'a ulumihi fid dharain amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami'a ulumihi fid dharain amin. Ma min mauludin illa yuladu 'alal fitrati fa abawahu yuhawidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi kama tantajul bahimatan jam'an. Hal tuhishuna fiha min jad'a'i. Ma min mauludin, tidak ada dari seorang anak yang terlahir, melainkan terlahir ia alal fitrati, atas suci. Fa abawahu, maka kedua orang tuanya lah, yuhawidanihi, menjadikan Yahudi ia, au yunassiranihi, atau Nasrani ia, au yumajjisanihi, au Majusi ia, sebagaimana terdidiknya binatang akan binatang sekalian. Adakah ia menjilat padanya daripada jazahnya? Maksudnya hadis ini pemikiran atau kelakuan, sifat dari seorang anak itu sangat tergantung daripada kedua orang tuanya. Yang kedua, peran penting atau isinya ketentuan orang tua itu sangat menentukan lawan si anak tadi. Karena anak yang lahir ini dalam keadaan suci, bersih, tanpa mengenal kejahatan dan kebaikan dan keburukan. Lebih-lebih yaitu agamanya, dia tidak tahu apa-apa. Orang tuanya lah yang membentuk karakter jiwanya, hendak jadi Islam, hendak jadi Yahudi, hendak jadi Nasrani. Itu tergantung orang tuanya. Ada misalnya anak terlahir dari orang tua yang Muslim saja. Nah terus dipungut, dipinta atau diharagu oleh orang nang kada Muslim. Ada kalanya Yahudi, ada kalanya Nasrani, ada kalanya Majusi. Maka si anak itu tumbuh besar apabila istilahnya orang tuanya, artinya nang membesarkan, nang mendidiknya itu orang Yahudi, maka jadi Yahudi. Apabila Nasrani, jadi Nasrani. Apabila Majusi, jadi Majusi. Nah ini ulun ada ingat nggih, dan ini benar-benar terjadi. Dan semalam lunjume selama anak Islamakan. Nah itu jadi inya biskah.
Jadinya asal umma abahnya Islam. Asal umma abahnya Islam. Lalu berpisahan mamanya nang ini lawan abahnya. Setelah berpisahan mamanya belaki, abahnya bebini, dan si anak ini diharagu oleh ya orang kada muslimah. Nah gana dasar inya kada anu jo umpat nang maharagu jo sekian puluh tahun kemudian sudah gana dewasa hampir 18 tahunan ketemu lawan umahnya nang asal diambil maka diislamakan. Nah jadi anak ini kakanak nang ini sangat menentukan. Terus juga kelakuannya, perilakunya, apalagi kakanak nang di bawah umur baligh, nang usianya umur 2 tahun. Nah, nang itu sangat menentukan benar perilaku sikap orang tua. Nang kedua, pulangan selain daripada peran penting daripada orang tua itu, yang kedua orang tua asuh, artinya gurunya nang mendidik, gurunya nang melajari. Amunnya di dalam kita dunia nang Islam ini, amunnya gurunya bid'ah, tak umpat bid'ah juga. Amunnya gurunya nang itu sasat, umpat sasat juga. Amunnya gurunya nang itu nang ahli sunnah wal jamaah, tak umpat ahli sunnah wal jamaah juga. Amunnya gurunya nang itu nang sasat, umpat sasat. Nah, nang ketiga pulangan manang mempengaruhi kakanak ini nang inya lahir dalam keadaan suci setelah inya mengenal dunia istilahnya pertemanan, dunia lingkungan. Nah, ini juga sangat menentukan kakawanannya, lingkungannya. Nah, ini pianlah dalam rumah tangga kita atau di lingkungan kita atau di kampung kita, cermin akan datang nang itu nang kayak apa istilahnya keadaan di kampung itu. Nah, lihat regenerasi anak nang ada wayah ini. Nih nang kayak ini 10 tahun akan datang ketahuan. Amunnya nang lagi saat wayah ini, kakanakannya amun bahasa bagayaan yang itu nang lagi satu ini kakanakannya nih bakal liangan, bakal lekiran, atau isinya dunia nang hiburan nang itu 10 tahun akan datang kayak itu tuh warna nang akan di kampung akan datang. Tapi amunnya nang lagi wayah ini rek generasi kakanakannya nang ini betape bakupia amunnya berselawar nang santun, terus amunnya istilahnya maghrib hibak langgar, amunnya istilahnya subuh hibak langgar, amunnya istilahnya nang di bulan puasa rame meriah siar Islam, siar agama. Terus amunnya ada nang wayah-wayah hari besar. Nah, ini menentukan nang kekanak nang usia sebelum balik. Dan itu merupakan cermin 10 tahun nang akan datang. Nah, ini pula masing-masing kita mulai di dalam rumah sampai di dalam lingkungan. Jadi jangan salahkan istilahnya zamannya, jangan salahkan istilah masanya. Ada kan terkadang isinya sudah zamannya wah ini jar. Bukan masalah zamannya. Jadi masalah orang tuanya nang mendidik, orang tuanya nang istilahnya memberikan warna pemikiran, perilaku, sikap anak nang itu tadi.
Nah, kayak kita wah ini bulan, coba aja pian sambil dirasakan aja, sambil kita rasakan, sambil kita khususnya di dalam rumah aja. Apabila nang istilahnya nang dari wah ini nih, dari wah ini nang usianya SD kelas 2, kelas 3, kelas 4, kelas 5, apalagi nang inya sudah usia lulus SD, amunnya inya tuh di rumah kada tapi memikut Al-Qur'an, kada tapi istilahnya mau urak sajadah 10 tahun akan datang kayak itu. 10 tahun akan datang itu. Kalau istilahnya nang di masa umur inya usia inya 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, 10 tahun, ujar guru Al-Qur'annya bekulang. Nah, 10 tahun akan datang Al-Qur'annya itu dimakan gagat. Dimakan gagat. Kenapa? Karena kada bisa membaca Al-Qur'an. Terus kayak di lingkungan misalnya nang dari wah ini pinangalih di dalam masalah urusan keagamaan, di dalam urusan keagamaan 10 tahun akan datang lebih lagi, jadi sangat menentukan itu. Cuma nang alangkah menyayangkannya kita orang tua nang ini amun kakanak ini apa dehnya, kakanaknya ini hendak rame dan hendak istilahnya nang sifatnya nang itu mode kada hendak ngalih hainya, jadi hendak ngalih cakap mengaji belajar sekolah tuh kan ngalih terus sekolahnya pulangan nah anak rame, padahal sekolah apa aja pasti rame, kayak pondokan nih ramenya. Justru rame nang orang sekolah pondoknya ini kan, apalagi nang memundok banyak kenangannya, bemasak seorang nasi hangit ya kalau nasi hangit berikit lawan burit pancinya, itu banyak kenangannya orang nang sekolah pondokan nang ini, rame nang sekolah orang memundok. Malam ya kalau tengah malam main bal, orang main bal batur jamnya nya kada baturan, orang 40 menit ampih inya sampai tengah malam kada berampihan, siaran langsung napa Allah Ta'ala nang melihat lan malaikat. Rame orang memondok nah ini sekolah. Ini ulun kada mau nyamlah, ulun merasakan gitu nah. Contohnya kayak di sini aja pian di masjid nang itu. Di masjid tuh ini cakanya kada ada nang bobuhan nang ini, ada lagi nang jadi imam. Untung ada nang bakas sekolah di sini, sekolah ke Martapura, sekolah ke Banjar lulus. Caka tidak. Sanunuh ada nang jadi Bilal. Kakanakannya ketujuh bener jen ketawanya ulun mau hulut kayak itu nah. Jadi Bilal. Orang bacanya wazidhu ya rabbi syarfahu wa karamahu wa mahabatahu wa ta'zima. Sanunuh ada jadi Bilal. Wajidtu ya Wajidtu ya kayak apa? Ini wah ini 10 tahun akan datang itu nang kayak apa bacaannya pian? Sepuluh tahun akan datang. Nang sangat sedih benar bualah 10 tahun akan datang itu, lebih-lebih nang amun kita sudah mati. 10 tahun akan datang lebih-lebih amun kita isinya sudah mati. Subhanallah, lagi hidup aja anak cucu kita kada bisa mendoakan.
lagi hidup aja anak cucu kita kada bisa mendoakan, seluruh mendoakan tak salah. Nang semestinya istilahnya untuk memintakan ampun asan nini uma asan kai kalinya halo mengapirakan sidin. Nang semestinya kan Allahumma ghfirli wali walidayya. Inya berdoa Allahumma gfirli wali walidayya, ya Allah kapirakanlah kedua orang tuaku. Lagi masa hidupnya aja 10 tahun akan datang. Kenapa? Lagi nangka ini nanya kita sudah kada bisa melihat, kada terlihat ini mendoakan nan kita. Nang kaya apa 10 tahun akan datang, nang kaya apa? Nang kita sudah mati. Cakanya kawa tuh kayak ini Bang Buai. Cakanya kawa tuh kayak ini. 10 tahun akan datang lebih-lebih kita sudah mati. Nah, nang mendoakan kita tuh dasar anak cucu kita. Ini nang diundang madannya kalau. Mulai aman bahasa Banjarnya mulai turun ke bumi. Imba dikubur kan, malam ke bumi, bahasa Banjarnya malam ke bumi. Kalau orang kita Jawa kan sampai 7 hari kalau lah. Kan mulai malam ke bumi sampai 7 hari. Saya kung kada ada janang anak cucu mendoakan. Nang mendoakan madan gitu ya madan. Untung juga ada madan. Untung juga ada madan bisa mendoakan. Cakanya kada ada pulangan kayak Pak. Kada ada mendoakan. Hah? Maka madan ini pelana mendoakan dasar khusyuk benar. Dasar khusyuk benar. Ini pian, ini fakta kenyataan kita nih. Tilik aja pian di setiap rumah nang itu. Tilik aja di setiap lingkungan nang itu. Ini kita di rumah kita dulu. Kada usah kita menilik nang orang di higa rumah. Kada usah kita menilik orang nang sajiran selingkungan dengan kita, nang di dalam rumah kita. Itu. Seharusnya anak kita seorang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alla tu'adzibah hadhil ummi hadza abi. Itu ini orang lain dan itu dari wahyu ini 10 tahun akan datang kayak apa. Nah ini bulan kayak ini nah amunnya kita nggih ini ulun seorang aja gen. Ulun seorang aja kada kawa pian mendidik. Ya nang diatar ke Martapura tak. Sibuk nang lain. Nah nang ini amun ujar guru siapa semalam tuh ujar guru Darmansah. Ujar guru Darmansah nih. Semalam di Subarang situ. Biar nang sadrum Jasidin dipintakan banyu lan tuan guru. Sadrum Jasidin dipintakan banyu lan tuan guru. Amun sekolahnya lain tetap kada mau alim. Itu jar guru Darmansah. Subarang Sidin. Ini Jasidin anak sorong ke tuan guru. Sekolahnya lain. Ujar Sidin. Ujar guru Darmansah. Nah kisahnya kan di sini ma min mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yahwidani au yunasirani au yumajjisani. Ma min mauludin tidak ada dari seorang anak yang terlahir. Yuladu dilahirkan.
alal fitrati atas fitrah suci. Fa abawahu maka kedua orang tuanya lah yuhawidanihi, maksudnya kada mungkin kita orang nang muslim ini mendidik anak menjadi orang Yahudi, au yunasirani atau menjadi Nasrani, au yumajjisani atau menjadi Majusi. Kada mungkin kita menyuruhinya, mendidikinya menjadi orang nang tiga itu tadi. Maksudnya nah itu nah perilaku didikan kita, sikap kita nang menunjukkan nang kaya orang Yahudi. Mohon maaf nggih cakakuitan. Kayak perlu menyambatnya. Anak sekolah pesantren, kuitan besong hayam dimakan ini. Hah? Anak sekolah pesantren, hari Jumat di rumah mengopi. Hari Jumat di rumah mengopi. Dimakan ini. Lalunya bingungnya. Untung juga inya sekolah pesantren anaknya. Cakannya istilahnya kakak anaknya nih itu kada sekolah pulangan. Tengah hari Jumat kawitan mengopi. Barangkali inya bisa nginum nafkah kita. Itu. Nah, nang kayak gitu nah. Kan lain istilahnya orang Islam Jumat sembahyang, zuhur sembahyang, amun orang nang Yahudi, Nasrani, Majusi nang ini nya kada begitu sembahyang. Nah, sikap nang itu tadi nah. Sikap nang itu sikap nang kaya orang Yahudi, sikap nang kaya orang Nasrani, sikap nang kaya orang Majusi, modelnya kada sembahyang. Apa? Bahwa sangat menentukan pian, sangat menentukan. Ayo aja anak dunia, kejar aja dunia, sah-sah aja dunia, tapi jangan sampai tertinggal akhiratnya. Jangan sampai tertinggal akhiratnya. Cakap berat sekolah silakan aja sekolah dunia, tapi akhiratnya jangan sampai tertinggal. Ada juga yang berprinsip sedikit nih, asal bisa mengaji, oh kada bisa, asal bisa, asal bisa mengaji kada bisa, karenanya kada tahu mana nang halal, mana nang haram, mana nang boleh, mana nang kada. Kan banyak nih, amun mengaji bisa aja, cuma nang haram kada tahu, nang halal kada tahu. Terus nang boleh kada tahu, nang kada boleh kada tahu. Banyak itu. Kenapa? Karena kada belajar hukum agama, terutama fikih. Terutama fikih. Tapi nya ada dua jubang biang. Nggak ada dua nang sangat istilahnya berpengaruh dalam watak kehidupan makhluk di dunia ini. Ujar Nabi, sintani idza saluha saluha kulluhu wa idza fasada fasadat kulluhu wa hiya al umara wal ulama. Ada dua, apabila dua itu rusak maka rusak semuanya. Apabila nang dua itu baik, maka baik semuanya. Yang pertama pemerintahnya. Yang kedua ulamanya. Apabila pemerintahnya ini bagus, boy, maka seluruh rakyat yang ini bagus. Tapi apabila pemerintahnya yang ini kada bagus, maka seluruh rakyat yang ini kada bagus. Ulamanya ya juga, bilanya ulamanya bagus, maka seluruh istilahnya umat yang ini bagus. Bila ulamanya kada bagus, maka seluruh umatnya yang ini kada bagus juga. Umara pemerintah nang bagus,
Nah, nang itu inya membimbing, mendidik sesuatu nang membawa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Cakal bahasanya itu membawa takwa, membawa kepada menjurus kepada beriman. Itu. Cuman tugas umara nang ini, inya kan mempunyai kekuatan. Cakanya ada orang nang bedum beduitan, nah turun tangan. Cakanya ada orang nang berjual minum-minuman, nang sifatnya itu merusak ke akal. Nah, nang itu nah turun tangan. Terus amun ada nang sifatnya nang itu kemaksiatan, melarang, menutup. Nah, nang itu nah. Ada ulamanya nang ini, ulamanya nang bagus gini nih. Kada memandang dunia, bujur-bujur ikhlas menyampaikan ini nang boleh lo nang kada selesai. Yang kedua nang pentingnya bahasa Banjarnya tuh mahuluakan. Nih kita ini apa jangan berganti pulang ya kalau pemimpinnya. Coba pilih cakap seandainya kita di kampung ini, kita kalau bisa bicara nang di negara-negara situ, kita bicara di kampung nih aja. Mulai umara nang irti ini kan umara juga nih. Bila ada warganya nang anak napakah, nang sifat yang itu gawian, nang sifat yang itu maksiat, jangan. Irtinya nih, amunnya ada warganya nang pacangan anak maksiat, jangan. Ulun gak lagi menyambut lebih pada itu. Terus pulangan pembakalnya amunnya ada nang pacangan maksiat, nang apakah kayak apakah bentuknya, bilanya pacangan maksiat, jangan. Nah, insya Allah nang itu bagus. Seluruh rakyatnya akan bagus. Berbentuk nang kayak apa aja. Ulun gak akan menyambat nang kayak apa ke bentuknya, nang kayak apa ke istilahnya gawiannya. Bilanya itu ada unsur bau maksiat, apalagi jelas-jelas maksiat, mulai dari irtinya jangan sampai pembakalnya, sampai camatnya, sampai bupati, sampai presidennya, jangan. Nah, insya Allah baik nang itu masyarakat dan rakyatnya. Nah, ulamanya sudah pemerintahnya nang kayak gitu, ujar ulamanya, bujur ujar RT, bujur ujar pembakal, bujur ujar camat, itu haram, itu dilaknat, itu kada boleh. Selain daripada itu, ulamanya ini, nah, apa ngarannya, mahuluakan nang kebaikan-kebaikan. Napa? Ibadah atau acara-acara ritual keagamaan, mahuluakan sidin. Nah, nang itu insya Allah jadi baik keduanya. Yang merupakan puncak nang terakhir nih, nang istilahnya kakanak nang itu jadi bagus, menjadi islami, kada jadi Yahudi pakaiannya, kada jadi Yahudi perbuatannya, kelakuannya, kada jadi Nasrani pakaian, perbuatan, kelakuannya, kada jadi istilahnya Yahudi, Nasrani, Majusi. Nah, ini nang terakhir ini orang tuanya cakap manukarakan baju, cakap manukaran salawat. Jangan pakaian nang kayak orang Yahudi nih itu, jangan pakaian nang kayak Nasrani, jangan pakaian nang kayak Majusi. Nang membuka-buka aurat. Nah itu nah. Biar nang istilahnya nang
ulamanya, tuan gurunya, segala nang pemerintahnya tadi sudah nang kayak gitu, tapi orang Tuhan nang di dalam peranan ampun kendali anak ini, nah membuat inya nang kayak nang tiga tadi, kayak Yahudi, kayak Majusi, kayak Nasrani, kada kawajua, lingkungan iya juga, ini kada kawapin lah. Kita menangat orang lain kada kawa. Dia yang menangat orang lain kada kawa. Dan nang nomor satu dahulu, nah nang ini orang-orang nang di dalam rumah kita. Orang-orang nang di dalam rumah kita. Ditukarakan indrok panjang. Ditukarakan baju nang isanya nang panjang. Amun nang ditukarakan nang indrok handap segala nang kayak baju ya Allah cocok benar memesan baju nukar nang kelihatan katiak sebelah nang itu bilang hapus sama sekali. Maka kebetulan kurangan himong kuitan nang ampun anak nih melihat anak berpakaian nang kayak itu himong benar. Mbah kada tahu himong ya kalau mbah. Seneng kata mbah. Seneng. Mbah apa nih anu binatang. Seneng mbah melihat anak nih berpakaian susu sebelah kelihatan. Seneng melihat nang kayak gitu. Ya Allah malah bangga. Bangga kenapa jadi bangga? Anakku aja juara 1. Enggak, anakku juara 1. Padahalnya juara 1 itu berpakaian ya Allah. Waktu berjalan tuh nah selawar capatnya kelihatan. Pian ini amun nang anunya bola, amun nang apa ngarannya nang realnya ulun mengisahkan tuh nah. Nang gitu tadi nah. Himong, senang, bangga orang tuanya, anak apalagi masya Allah subhanallah, anak guru misalnya guru agama pelangan, anak guru agama pelangan, umpat nang lomba nang itu apa ngarannya bu? Hah? Nang mau aja berjalan jam. Nang itu. Kadang-kadang berduanya buana berdua. Siapa no? TK. Nah berganding ulang TK ya kalau. Hah? Ada nanti ke sini nah. Ada nanti ke sini. Hah? Benar anakku aja juara 1. Anakku juara 1. Subhanallah. Itu ini pula mohon maaf nih. Mohon maaf. Juara 1 di SD aja ya Allah ketika diumumkan nih. Juara 1-nya nih si apa? Juara 1 menangis. Menangis anak juara 1 di SD, menangis anak juara 1 di SMP, menangis anak juara 1 nih itu nah cakanya juara 1 musabakah subhanallah aja kalau lah cakanya juara 1 musabakah bagus membaca Quran juara 1, bagus membaca maulid juara 1, bagus membaca istilahnya tilawah qiraat nomor juara 1. Nah, nang itu asa-asa rasanya asa sepala kayak itu. Gembira bahagianya. Nah, nang itu nah. Nang lebih sangat menyedihkan lagi ya Allah subhanallah. Nah itu anak guru agama pulangan umpat nang kayak itu sana gembira. Walhasil buelah nang kaya itu tadi kada sifat dan kelakuan akhlak orang kada orang kita muslim ini
Ma min muslimin yusibuhu adhan maradu fama siwahu illa hatallahu bihi sayyiatihi kama tahuttu syajaratu waraqaha. Nah, ini supaya kita sabar dalam menghadapi musibah, penyakit dan bala. Ma min muslimin yusibuhu adhan maradu. Tidak ada daripada seorang yang muslim yusibuhu yang menimpa akan dia adzan oleh penyakit, gangguan, maradun sakit. Fama siwahu maka apa selain, tidak ada selainnya, illa hatallahu bihi melainkan menggugurkan oleh Allah dengannya sayyiatihi akan kejahatannya, kama tahattus sajaratu sebagaimana menggugurkan oleh pohon waraqaha akan daunnya. Nah, ini kalau isinya sesuatu musibah, penyakit nang ada menimpa lawan kita, nah kita ingat nang ini insya Allah ada rasa hati ketenangan dan kesabaran dalam menghadapinya. Satu penyakit, satu musibah yang menimpa lawan kita itu sama, yaitu daun kayu di dahan gugur dari dahannya. Maksudnya kayak ini, satu penyakit kesusahan yang menimpa lawan kita, maka satu digugurkan daripada kesalahan kita di dunia ini. Misalnya contohnya lah gigi sakit, satu kesalahan Allah gugurkan dalam hidup kita. Kepala sakit, maka satu kesalahan yang digugurkan oleh Allah Ta'ala di dalam diri kita. Apa saja penyakit dan musibah yang menimpa lawan kita, maka itu adalah Allah menggugurkan daripada kesalahan-kesalahan kita. Sampai kita wafat, mati, meninggal dunia, maka hingga tidak ada lagi pohon itu yang berdaun, hingga tidak ada lagi pohon itu beranting. Nah, demikian penyakit yang senantiasa menimpa lawan kita sampai membawa kita kematian, maka maka kesalahan-kesalahan kita gugur satu persatu hingga habis daripada kesalahan itu tadi. Nah, neng ini amun kita orang muslim, insya Allah kayak itu, lebih-lebih kita diberikan kesabaran dan ketabahan dalam menghadapi menerima sakitnya itu tadi. Tapi pula nang kita baca hari ini, nah itu buat tidak semudah. Kada semudah nang itu. Artinya kita menerima sakit itu tadi, kita menerima musibah itu kada semudah. Pasti ada kita nang keluh kesah, bahkan istilahnya kada seakan-akan kada terima lawan penyakit dan gangguan itu tadi. Nah, tapi kalau kita ikat ini, insya Allah kita akan tabah dan sabar menerimanya. Orang sakit, Bu, itu hatinya hendak apa? Hendak sembuh. Bahkan rasa sumpek, rasa kayak apa? Bahkan ada rasa mangkal menerima itu. Nah, karena kita tidak mengetahui hikmah daripada sakit, penyakit, musibah yang Allah hendak lawan kita itu tadi. Semakin berat, semakin banyak penyakit dan gangguan itu tadi, maka semakin berat dan banyaklah kesalahan-kesalahan kita yang digugurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ingat, kita tetap berusaha berubat.
Caka sakit gigi berusaha nukar obat sakit gigi dan istilahnya tetamba-tetamba yang lain. Caka sakit kepala berusaha nukar obat dan istilahnya berusaha nang lain-lain. Nina, kayak ulun pian, punya sakit kepala selain daripada obat Nina. Beluang kepala. Inya buai ada 5 penyakit yang bisa membawa kepada kematian. Nabi kita sidin sakit kepala, Nabi Ayub sidin sakit parut. Nah itu ada 5 penyakit. Cuman kita wajib juga berusaha dan berubat. Kullu da'in dawaun, tiap-tiap penyakit itu ada buai obatnya. Illal mania, kecuali penyakit mati. Ada yang sebutinnya illal hamzah, kecuali penyakit tuha. Penyakit tuha kada ada obatnya. Kalau pengisinya orang tuha diobati anum lagi kada bisa. Cakannya pula, ini ulun ada menonton TV buai. Ulun menonton TV. Jika seandainya penyakit tuha nang keriput nang istilahnya nang anu gini nah, ada obatnya. Kira-kira Romai Rama kada sekeriput itu sih. Ada boy ulun mana TV, tuha benar ini rumah pian. Nggih padahal sidin orang berduit membangun masjid di Palangkaraya itu berapa menyumbang lah. Berapa miliar menyumbang masjid di Palangkaraya? Berapa miliar sidin menyumbang masjid di Palangkaraya. Nah nang itu nanya cakannya sidin kawa menambahi nang Tuhan nang Tuhan ini, tapi penyakit Tuhan ini kada diobati, termasuk penyakit mati. Cuman amun kita ada penyakit, ada sedang dilanda musibah, tetap berusaha daripada obat dan menghindari musibah nang itu. Dan kalau memang itu menimpa lawan kita, nah kita ingat bahwasanya penyakit ini menggugurkan daripada kesalahan-kesalahan. Lalu kita sabar, ada rasa ketenangan dalam menghadapi di masa sakit itu. Inya pian nang kada nang itu menerima dan menjalani masa sakit nang itu nah. Terkadang sudah istilahnya jasad ini sakit, nah ditambah lagi hati ini nang payah. Amunnya isinya sekadar jasad saja nang sakit, hati kada masih nyaman, masih nyaman. Dan Tuhan pulangan lawan kita ini buai, Allah kada memandang jasad kita, nang dipandang Tuhan hati kita. Kalau awak ini memang sudah memang isinya dasar wadahnya, awak ini wadah penyakit. Awak ini wadah penyakit. Nang dipandang Tuhan hati kita. Apabila hati kita ini istilahnya ridho, apalagi istilahnya senang menerima seperti nabi-nabi dan para wali, sidin malah bersyukur ketika ada penyakit, bala dan musibah nang itu. Itu bukan para nabi dan rasul, orang-orang wali. Nah maka orang-orang itulah yang sangat luar biasa derajat pangkatnya di sisi Allah SWT. Nah neng ini buai luar biasa neng ini nih. Dan siapapun pasti ada gangguan dan ada penyakit. Gangguan ada kalanya nang di awak kita, ada kalanya nang di sekitar awak kita. Tapi amunnya kita istilahnya hati senang, lapang, lebih-lebih ada gembira, lebih-lebih misalnya sebatas kita istilahnya ujar orang Banjar tahan ma'arit, itu sudah untung dah. Tahan manahani, maksud tahan manahani nang itu, maksud tahan manahani bo, kalau orang Jawa ora misuh-misuh. Nah itu tahan manahani ngarannya, ora misuh-misuh. Nah, misalnya sakit gigi, habis semuaan, mulai anak sampai laki disumpahi. Nah ini kada kau, ini ngarannya kada tahan. Caka laki aja sakit gigi nih, mulai anak sampai bini, kada ada waninya beparak, sampai mengungsi ke lain guring.
Nah ini ngarannya kada tahan ma'ariti. Nah sakurang-kurangnya buah tahan ma'ariti itu tadi. Nah kalau para nabi dan rasul, orang wali-wali, sidin gembira, malah-malah sidin ketika ada penyakit datang, musibah datang, sidin mengucapkan marhaban bi syi'aris sholihin. Marhaban bi syi'aris sholihin, selamat datang, inilah tanda-tanda kesalehan, tanda-tanda orang-orang soleh. Malah-malah sidin kayak itu ketika musibah dan itu datang. Nah mungkin ini bulan yang kita baca. Jadi ada dua kesimpulan. Satu, hati-hati kita lawan anak nang inya terlahir dalam keadaan suci. Jangan sampai kita mewarnai kehidupannya seperti atau menjadi orang Yahudi, Majusi dan Nasrani. Nah, nang untuk supaya kada menjadi Majusi, Yahudi, Nasrani, satu pendidikannya, dua gurunya, tiga kawannya. Dijaga kawannya, jangan sampai bakal kawanan nang kaya sifat perilaku nang tiga nang ini tadi. Nah terus nang kedua nang kita baca nang ini, ketika ada musibah, ketika ada bala, nah itu usahakan kita mudah-mudahan sekurang-kurangnya kita tahan ma'arid. Maksud tahan ma'arid menahan nang ini mulai dari mulut kita sampai anggota tubuh kita nang ini kada melakukan nang tidak terpuji. Cakat tangan habis, panci terabangan, piring terabangan, terus caka muntung habis, macam-macam nang disambati. Nah itu. Dan supaya kita sabar, lebih-lebih gembira, ingat bahwa musibah dan bala ini adalah menggugurkan kesalahan dan mengangkat kita menjadi orang yang soleh. Itu Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tadhhab barakati ulumihim anna. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi alhamdulillah.